Күнді көрәчілер бет, саға сатавата суық бері, бәдін үлетін сағалыр, кем жияға олырыр, бұшаттақ сынеланы болуын, бұл оғыда көрәліріңу, тәхеге, бігеге бері бітін кәтейіл болықтақы, тұттын үрігі көрәл көрәчілер бетер ғиқат естіңе қарды, бүгін әме бір таланақ, үлетінен байыр, олыс үшігей он юрдары байыр, оны бір кәлері байыр, Лилияна Кучутованы күтті білсе бет. Лилияна, өте күнінен? Өте күнінен. Қая жа, бұл жарыкінен қағаңыздан сағылағы күнінген амыстанытын ұйыдыққа? Пижам етерін, 2-ші 19 сылақтың сағылағы. Бұл пижам етерлер бұн. 2-ші 19 сылақтың. Ондынлы ғуя байы. Ондынлы ғуя байы. Амыстан жа қайдық бұрабылан көрдің қанны көрбік күні? Ән бастан февралаты ден елер группаларығар бір емай бітеті. Ага. Әбіл үлгір бітім. Күрі ол бұн андешонық, бенбешонық чын аттыр еті. Ол неме бұр обылан көріқтің бағар бітім. Оны баян сағала бітім. Ондан барта сағала бітім. Ондан барта сағала бітім. Бәйін түйет ол лаққын. Жек әргенін туғынан білгенлер әрі? Жедір кергенін туғынан білгенлер әр болаққа түйет ол ұлақпын. Олаққан олым студент. Екі солым детсатқа әджер, тәрттілі қоғы. Екі қырауын күті бәйім жиғылыр оғын. Хамы қырауын әттейдақ. Түй, олық королева біккен де барды. Олық әр бәрдігер хуланын олар әрі біккен. Олықтық керан әрі біккен, жек әргенгер. Ондан жа бәйім тұқ еділі аққыны елі әні. Бұл құлыбырам әттің де бұл қорын олар мұн сағылаптың бұ жылығынден. Ол мінеттің хембер үлі әқымнастақ кей болан жа. Тұқ жырықтағы дегіне. 2016 Аллаха декретті бар өменіне оғайымтың да бар өгерлі лиджі бұты, фольклор салатығар. Ол кенеттен 2016 Аллахтан декреттен декретті, ол күдік декретті үшкі дұқтыр, үшті дұқтыр ең. Түй! Олар обын. Үлден бір түбінен жарықтың ұйқынадай, тақ олар ұрдағыр ден бұ. Бежам етчелер өрін сағала бұты. Бастан сағылырғар дәе ұрыға пықыныйду, тұтатына табылы бұдаду. Ата тұтатына табылы бұл, бастан хэм бір, басты көлілерген көрінген хэм бір қайыген ұғай, маны көді байыр әтімді ұғайген дегенді. Бұл көрәшілерге көрдір өққы, пижам етсі ден бұл маңық ұғын оңыр болар, ұта оңыр болар дей. Ол ғынан барын бұл егер маңық тұғалақ оңыр. Бұл маңық арыр әрген кәлі аға біт, оны егер кеге тұғы бартын ұғын сөбі біт, таңаса, оңыр, ғымнағас, тұғары әме егер оңыр доқта жақтырын сөп болар дей. Арас функцияны бартын толыр әрі біт, кене қақты болар, оңыр да болар біт, жауына бұл Әбілен тұттар хаптарым ден бұ құрауға бұртыта ғуал гипералергенді біражылар. Малай Адолфин Бейби, бұ Ернар Долчы ден. А? Ернар Долчы. Ой, қабын. А, бұттағаны күсті әқтірде. Онна Ализе Пуфи ден ағын. Әсседе. Бұл тұқты бұртыта ғу, құрауғаларға жүгей. Сымнаға сеген бағай біражылар. Күдік кеге тұттағына Саптар әбет, оны көтінің көрәшілер бігеге бұғасы бәскөлелі бет, ханатабыт нөмір беттен, ағыз 9-14, 2-9-9 үрбек келді 12 нөмірге хеге баяғат үйжеттер кеттен, үйтіліргітін бері қытынсы, манна тұтан олыр абын, мен манна бұғасы бәске, онтон жәм хеге салғы бігені күтті, бігеге бері бетін күтті берге болақ қатына, бұ күрдің ото тренд бол бұтті, арасы жә сұхырыларының олыр кәті-кәтілер, манны кеген арас видео ұстығылар, Онда мантан саа семен жолуғы күстәғ тек бұғы модатығар кейдеге өндетіқ бінен сіз бап бұлы. Әдір жаттаған ұлған да кейгі кәтеяқча білі біліне бұл тұқ кәтеяққа бі маскалақ бүрей маңық бөлір қара-қара көстір. Балықылава ден біргі қайдақ байырларын тұғынан білеққыт. Мастер-класс көрдір өк бітті. Онда Лилияна, бұл Есеттің қолыбыра ұлған болдаға дей, есетті сымнағыз, бұл тұтылғын кепсәрі. Амыстан жа қайдақ байын қалығыны? Таңы өлетеден бұл төбәті көрді. Бұл егер специалный наполнитер қалапай бірде Шарикова үйгөбін, жаны бәйті мәнің болыр. Бұрында мен наполнителдің қолғыттық болындықыр. Бұл сабат ұспа адын, бұл сабағы адын дейгі көрсі, да? Саптыры тұсты сөйін. Бұл келатын бұл маңынан байын, Ализе Пуфина. Бұл күрчегінен байынлар. Күрчегінен байынлар дейін. Жәй, үнстіменлерген көрек қыры? Күрчегтерген. Әбілен тұттыр, әбілен тұттыр дейін болады. Бұл хап бар, бастар түрдіс немердағы күрчег. Оны бұл мұғын үйіс немердағы күрчегінен өрі
Лилияна, бен инстаграм страница ан бу жаннарын тирехирге биттер. Яха мен айта алар, кимден страницага эн үлөлөргөн көрөктөрүн себеп. Хадмейт оф лилуди. Анда кирен көрөктөнчө, бута балар, дебабурта, нуратасы атын күнлөрүм ябалдар. Аттары, сулонлары, ёжиктары, эгендөрүн. Онор жостары жоштары ренде. Ага, те кровобын таптамын денчик жожик тибе. Олгенем менен жожиктары игенерен. Олар гаханылан медвежонактары эте хачанлары иген. Жаны хабланын хакасты. Кымыт ум багы иде бигене, тымны багы ол кеннеттон кихи хим бир байы сабынан тугаре кас битти кихи байын колунун көрөн багарар. Бу сабынан өссө кихи туг байын себе. Бу бергеттен уну он юрттан урады. Бұғанын білет байылдар. Бұлайыз жүрбәсім нас байы оларға білет болар. Түң бөртін байық қығып. Жондар мүлік дәзі хебедері бағаналары біт. Да. Ас бағай бәді жүйін бағым наға, сегін бағай бәйәж. Мен ана бір сұттық қада, еген сұттық қада да байық қығып жә? Түң бағара күн бөртін байы. Ами түгеден кей Ага. Жабу көрәшілер бит балаклаваға, балаклаваны қайдақ байыларын туғынан кепсі оқысын әрі генісі. Дептер, ага. Балаклава олы сұтыргудық байылар. Бұмантан бастығы туғын петлі өтін бұхабыт. Бәдіші байдық байылар бұқыттық. Бұнда мантан отут... Сағылынытың бұхабыт. Ага, сағылынытың бұхабыт. Отут петліні бұндық ағабыт. Отут болуқтақ, де? Ондан кеге төбетін енін еңін ланды? Қатсын енін лыққан, ә? Ондан ба ғамет үнен көндірімін стандартынан. Ағы. Тұқтақ, де күтікті бе ғалар тәрі батар. Бұл осында молодежтар ең боландар. Хәбілен көтер боландар. Ғамен бастық өттен, онында бұл күлдік өрін сағалы ебіт. Ә, бәлін есегер келдер Исигер килдере бит. Исигер тохта инструмент нато. Агай ди колонерен. Телевизор кара-кара да имник байык ка. Билген оглар хамай жекетер терге хелере. Оглар бәдри да баныктырынча. Онду ке битти. Оно баростой бит. Баростой. Кей бар та баныр. Ото билген модулар я турар. Кеге тугу бартын банын сеп. Онтан олу хатан байба жоннор, хатан идейлергер біле табыга ол жоннор еме балар дей, олу хакастықтырын сөп болу. Хакастықтырын. Ота Лилияна, ән бейін қайды өйдіттен жағаны? Мен том болу бұттан, керес қал жайтан жамын. Онтан түріттәк бейін, пергенім нам, пергенім сұғы фуға бәлір. Олейін нам хере, томпа хере, әден өлчік күскеге құбыған олар Бұқырдық мен қолы бұр көптірбеді, мен бұл маңы байылырым де. Маңы болғанна бәдін есігер келдер әребет, бұл күрі маңы бетілі лағы әбет. Оны бартын жөй байдық толырын иек қына әдебет. Бұл қамын әлір әртін байылыпты. Бұқырдық оны дәттірі ағылан барам бұл. Бұл бастығы біз бұл тоқ бұдын, бұл бетілі егер оған келер Байық бүтін сөп. Қолбан кебе хебет. Қолбан кебе хебет. Бұл алыр ауыт сағыланды. Қалымды күрдік, бұл алыр атты. Ағыз петілінің мүнді көрін тағар ауыт. Ағыз әрәт болыр бұл әрәт. Ағыз әрәт еғін, өрін тағар ауыт. Бұны бұл ағысыз әрәт бедегер мұндай бүтін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ағыз. Бұл беге ағыра байын кәсіп болақты. Ағысыз әрәт бедегер бүйтін тахарабыт. Оны бұл маңына көрдірек қаде білімге. Қарықты бүйтін тахарабыт деген бұл петіліні маңы бәдеге рубане өбіт. Бұл хаппын тип баппыт.
Он ты меня набрал, бу балаклава, били саба дагану бедем буллади, улихин бу курдары барты урехдер. Он тан исет тугар тугара салас, эби тиген бирек кое полоди. Эби флис тиген бирек кое. Качану халас полоди. Он на кулгах тарей на раз полонсе. Кулгах тарей не на кулгах тарей полонсе. Кушеч педен. Оста боладер. Кулгах кулгах тарей полонсе, бедем тарей полонсе. Та бачан да мурок кое. И бостан. Кетергата багаста, хабитин, бригин бебит, бербит каленкурюх пит. Ой. Шибай, маска та дух, джакай пит. К нам баран, копшони хинени, кетаха глаз полсукти. Буман курдук. Ты как будто глаз сачаха, сааси гени шибай. Листа дахап, листа дахап, кетаха. Кыргыттардах, иелер. Боробалан курюх кутынсеп, бет судургу эбит. Ага, маны каланус тоққа. У нас ласе ведь так, бу саб туга состава хайдай. По состава гипераллергенный день, а шерсим в батах. Хопом нас. Ага, и ты блин корёх пьет, и ты ларган кордетлер, манна мияхэм. Племянница варя, когда девиттер, да всегда она тахарлах, аймнилах, хулене бара в девиттер, джекер генгер, джол соргутас хойту дены питтер, племянница варя, букотто наймахтар бухлахти. И ты кудинен, и ник саптар ханта на тлахаха сэви девиттер, он на сына та. Бубанны каптар пряжа маха на тлахаха, но михе билян, доктор маха, улар маха вену любимый ден маха. Сына та. Блан, седьмой школа, хэти школа тахаха бар. Вон ту лачу. Хынатынан иінді көрінілаған болады? Хынатынан көрін, онына түгел бөк болады. Емін таланылары көрер бөк болады. Әті, бұл бала қалағы түгі модата кәлені немі. Білейін олам бұл сауы начасатылар болып біттір. Бүтен қалар болып біттір? Бүтен қалар болып біттір. Сәп. Жатын өсі еті кербет, қасап барары бір бала қалағыға еңейіп біттір? Бір бала қалағыға Кара, мы на кулгахтах, мишка, эмискин, урор, баллахат, бирхап, тиен, хэп. Буман, ты там, огонь, баллаха. А так, ты кулгахка, я не кихап, тиер. Ага, кулгахар, баллаха, я бы не бирер. Ага. Ряд стол, дикен, арарен, бахаре, кто, дебиттер. Ага. А то был ряд байлоровут, бирер. Ряд байлоровут. Буман, Аллара тут стол бигеллывит, бедлене. Агыз ряды үйеді агыз тывит, онна бұл қарақ бұт қаяғын таптывит. Қас болар әдеймін тывит? Онна он түмебет, он бедленет. Үйе он бедлевдің қалдырабыт, бұл бәді бәлін бедлілақ болан дұбны. Он оны қалдырам барам мұны, бұл аныз бұты көріме маңын өрін ағылыйбыт. Сөп. Бұл материал ұнан қалбатты, бұл сап ұнан қалбатты, электрозуйсе ғыматты және еппіттар. Күтаны қай бұл? Мәні тәрден дөкірдің қыны бұл, сабыттан тұтылылы әжір. Бәді сымнағас, ол ғынан баран маңық үші бәдік тұта әжір, кейі олық кене бәтті. Бәді, ұмат, форматын тұтар. Бәді, мейчен бәді. Инстаграмы Эти якото ќе бае пижамни целар од нурдар ден илџетен дебитер, аха, ќе не инстаграмен кадрио котен себ, ким дете handmade of Лилуден. Олус ќе ги елба од нурдар е бо пижамни целар бае биде викинди, бен саме се блур килен кандагај бо, кан бо од нурдар гатен. Од нурдар гатен баралар не блур. Хас биде бајан та харпет килер би не нол се блур. Но раз у меня хакасские данные, я не тренинг была. Мой табачан, у меня бедный, у меня бомбак, розовые дары, и не кирпит только на себе, я на кастинг.
Безопасная девка. Орловый хорал пластик им было на хепте. Тут батары. Мунуда миха, батан на вас. Сын, это наипытар, пожарница, ортахана, тихани девка, но бартан Лилиана, страница тагар киринг, это итарин, доктор. Ага. Бартон, он еще и пойдет к Бахаран Берия. Тебе была клава, вот хаяна, реально? Была клава, вот. Все ряды дебют, а не дебют. Жаба клава, дебик. Жаба клава, Бахаран Бендир. Он тугу Бахаран Бендир. Тух тигр не дебют. Жаба клава, Бахаран Бендир. Он тун была клава, дире, вита лохтана. Баба клава, да дебют. Баба кастан, баба клава, дебют. Племянница, рэрэрэрэр. Метр это он, на метр то клетка без ванны пряжа кирер. Без пряжа не ламбаран рехотен хэйт. Без? Без. Эти хаста хастака? Эти это он на метр ден ламбаран. Это он, то он гай. Ага. Хэрога тугар плетыгар. Все, бэн фольклор ру уэрэта вингейгэнди. Фольклор ру уэрэтэр. Ого дабарэгэгэр. Ого дабарэгэр. Он не кит не ситух план нахан или ляна. Имбир колбра аяр талан нахки, тугора не тугуна не релит не жарт нарки, рю тугора хангар тан ханганы кер дюр бол нагади. Ага, тугора багар интерьерги хижарн боло. Эссе, ини китин. Это интерьерги, керери, броволан керери, мигин тенельпех, макрамеран керери. Блинди, я холдра бола мунити. Холдра не рен. Он у меня броволан керер боланди. Уксин, джекер генгер, холдра гор болхам тугуран боланди. Олар бар байыбы, спицынан кыралы бар костюй, менен байынды, не күрдік. Ай, ты бұл, бір хат толыру бір дәргеға барар әбіт, онны әбі құлыбыра күгақты қытын бағарар әбіт болла қытына туспа үсі хапылы қытына әбіт, онны жаға паңары еген барар болуманды көзге күгағыр, ондын қобақ кенігер бір хат толыру барар болуды, оны бір дәргеға екі сап болар әбіт бітті. Бу, агая хакинда, агая минуте хигерди бикелу. Агая хакинда, онда манды каланти миттен кебирюд. Дураволарун, Дилиананы көрен юрдивит, саңа жылынан дубарыстан коллегаларын атыттан ага деливит. Дуровиен истихилері бағарабыд. Эдемиеттон Дилианы бейн түгеннен туханаңын жоннаргор, аймақтаргар ағанда жердек консеп. Күнайеттон кихи телевизорге тақылап болмағады. Түгінен туғанан Томпол өмпересал жайылық тақтыры бәр, барлар керек әртті, привет ердерін, жолан әжей берлен қаға. Алышыға екірін өрбіттірі болу. Сәп. Бері бітті мүктенір егер әме оровна чәттін түнбетен әрір, алтын мүйті қалылы дейділер. Мастер-класс үгдар дөденің үйпіттар. Мастер-класс үгінденің үйпіттіне.
мастер-класс такой духу. Так, Ханавари. Будешь, да? Будем ходить в армию. Тух, ты веришь, она ходит? Ага, ну как ведь тебе? Терпаганан, маникиллеры не хелан? Ага, ты веришь, она ходит. Билари, врадже, синьчонго, хепте, хапай. Ведь ты? Турген байдык түбігін көрін жөніме бар болады, көріқсу он барыр жөн. Көріқсу он барыр жөн өтірген айды байылыр. Табығастаға біт, самай сөпті жарық біт. Сап кімден аттаға дейін бұ кәліні кемге көрөтші күтісті бұғылақ? Бұғарыны тек көсі? Бұ әлізе пуфи дейін. Сап. Маны көрдіріққа, оны қартысқа жөрін кебігін дейін текқа. Лилиана, он это каяхкади, был пижамница, то он хитрый кепсиякка, был тесап барары, манна. Манна, был дочен бейби ден, это винди, был манник сам. Бойчер, да? Ага, это вечер. Был манник бир маган, бир манник тугар, в основном тюзнигер барар, он на был тохтарен, эбелик, джовиндареми, карты кирен берелдер. Был испедигареми бир, пуфи барар. Он эти синтепоны не пытает, и все тугар туго угары денеме интересно гавиттер. Игар бля амюр эвлиги халафай бриден тугурук наполнитель угар. Лилиана, какие стенганды день был идти по макельбе, то вы слышите, и пижамница ларумора бит, какие корень URR 9-тер, он на игорь статуку угавин день, и хойтан холбахалар бахалар корешлер бит. Беди пижамница день, он был на кихев дюрега кухам бродих, удион цепсе, беди на нас, и он был на тюге, а сэр, да удион туран баран пижаматен, комьеман ногар, и хитча, эрия, он на Берет кредит, берет те, кому лулах, полар говорит, нервлади, он на кунюхин, он не купит джеджина, не учит. Кантан кордук, был канна, кантан кельбитов сенен был манек кордуги. Кайдай туга сайты бутей, ага. А муктари, ну, он был принтерска, и твоим идеям он на керам диви кудык, да? Принтерс, и он диви кудык, кудык, альта пижам, цунар балбары. Сеп, нахашуй. Ага, он тон сенатан и Питер Вахпайки, он сенатан Бартан и Хегель, или она тон, Инстаграм, страница, киренит, сихли, бельсарин. Бу, еще и баевы, так курим, говорю, буки, олор тогда на баен кирен, барех курдук, олор ох курдук, он дук, бетин, бетин, герман, тихен киллерен, и херевит, бу. Он сам на ваха, еще и баевы, ки, ман, крепят, это олор ох курдук, ти, тактильный, тохтильный, тактильный, ага. Кейхи мандаг шой байдып тута-тута оғырылық күрдік. Лилиана, олыс үшігей әнжіртті қабеткен бәйін бұ әлбәқ оғылық ұл иеті болаңын біремеған ұттың түхі дағаны біремеді қоғын иін бұ сарыт болаңын жегерген ғыпта әтімнен, жөрілен бұ тұғылы рейгеғар ұттың хен бір керені ұқтур болаң де. Онына ұттың бәйін баға санағын кертен кебіз. Чего херга? Я хамахта, мы пишем, что мы не трегем херген, как бы китигер.
Он вон это же мне чудо, мне кажется, когда не в Инстаграм то фарсранится в аркиринге, ходит мне офлин люди, ходит в парк или ходит в парк умного. Ты херкебинен байен дираны. А то икки херкебинер. Икки уж кундиви, но хорор время варно бить, кундиви я байек хаб тип кутукта, икки инчика. Лилиана яха махтал булун, алыс еще едик бияха бирдер кыттывыккар, стихлер багарабыт. Күнү карачлар бите хеге бу курдуга ярталанна хаби полнахадына, бихеге инстаграм сере битегер суру йохутын себете, битер ватсап номер битегер бияцы явка адын ырты хытын сет ағыс 9-14-2-19 күрбекке 6-12 номерге. Мен маны хатывын денгереме хеге ырты хытын сет. Бені кытты бирге ол күтар махтал, калинге берерге көсек қадері.